Savalimmiormiut TV-eqarfiata Kringvarpip aallakaatitsivianiit Illeq aallakaatissallugu piareeqqippugut. Savalimmiuni najugaqalernissamut imaluunniit tamaani najugaqarallarnissamut pissutaasut assigiinngiiaarput. Timersortartut arlallit maanna Savalimmiuniipput, taakkulu ilaat maani tassa aallakaatitsivimmi isersimaqatigivagut. Aamma maaniikkallarnermut pissutaasinnaavoq ilinniagaqarneq. Nordatlantisk Gymnasieklasse nunatsinni, Islandimi, Danmarkimi Savalimmiunilu atuartarluni ingerlavoq. Maannalu atuaqatigiit maani Savalimmiuniipput. Taakku ilaat aamma unnuk manna kingusinnerulaartukkut pulaartorissavarput. Maani isersimaqatigisakka tassaapput assammik arsartartoq Nukaaka Petrussen Lyberth aamma Sandra Rudberg, tikilluaritsi. Qujan. Nukaaka, illit immaqa Savalimmiuni maannakkut sukutsitaanik najugaqarpit? Avannarpiaani. Oja, nunaqarfeeqqami. Sandra, illimmi? Uanga Vestmanna. Qujanarmaanga maanga peqataajartorsinnaagassi Itsuarsaarnimut, tikilluakuttooritsi. Qujan. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna assammik arsarneq aallarniutigissavarput. Maannami kalaallit arlallit maani Savalimmiuni unammisartuupput. Siullermik Savalimmiunut nuunnersi aallarniutigeriarutsigu, Sandra, illit maanga nuunnera qanormita aallartippa? Maanga samlingeriarluta periarfissinneqarpugut, maanga håndbolderiarsinnaanerluta imaluunniit Danmarkimut. Tamatta aperitippugut. Taava holdeqatiga ataaseq INT allaqatigiissareeramiuk. Tassa INT kalaallit angutit nunanut allanut unammisartut sungiusaasorinikuusaat. Aam. Aam. Taava uanga nammineerlunga INT attavigaara amigarnersut stregimi. Taava angerpoq forsvarimilu pisariaqartitsillutik. Taava tassanngaanniit attaveqatigiinnikuuvugut. Aap. Nukaaka, illimmi maanga nuunnerit qanoq aallartippa? Tassa oqarneratut Savalimmiut maaniikkatta marsimi aperimmat aallarusuttoqarnersoq Danmarkimut maangaluunniit. Uanga allaffiginikuuara landstrænererput soqutiginnillunga. Taava taassuma tassa holdissanni ujaarliuppaanga. Taava massakkut IB-mi ungdomsholdimiippugut, aatsaat arnanut pulajartuaartumik. Aap. Tikilluaqquneqarnersoq qanoq ippa? Tikilluaqqusaasorujussuuvugut, pitsaasorujussuupput Savalimmiormiut. Tassa tikilluaqquneqartorujussuuvugut. Aap. Sandra, illimmi tassa Vestmannami najugaqarpit, taakani tikilluaqquneqarneq qanormita ippa? Aamma tikilluaqqusaarujussuarpugut taakani, holdimut pulapallappunga. Ilaanni uagutsinni timersoriartarpunga qungujuilaannaavillunga inuit saneeqqutakka ilassiortagaarmata. Maannamiunukua aamma ila tikilluaqqusaasutut misigititsillaqqilaarussiuk. Ja, assorujussuaq. Aap. Maani taava assammik arsartarneq nunatsinni sungiusimasatsinnut sanilliutissagaanni qanoq ingerlariaasiat ippa? Sanilliutissagukku asukiaq, uanga maannakkut sungiusimasanni nalinginnaagami ukiut sisamat Danmarkimi najugaqareerama, soorunami nunatsinni sakkortunerungaatsiarpoq. Taavalu unamminerit weekend tamaasa unammisarluta taanna nuannequtaa pitsaaqutaa. Nukaaka, illimmi iligisatit qanoq ippat? Tassa aallaqqaammut Danmarkimut ornikkakkit, Viborgimut, Generation Handballimut peqataasut, nunat assigiinngitsut 20-t peqataaffiannut. Taava tassani unammisaqattaaqqaaratta. Ullut pingasut iluanni tallimariat unammigatta. Taava tikikkatta sapaatip akunnera siulleq sakkukikkami trænernerput. Siullermik pikkunaalaariarluni aamma Sandrakkut allallu holdiannut sanilliullugu holdiga nutaajunerujussuugami. Taava imatut elitekujuunngitsut. So, sakkukinnerulaarpoq uanga ukioq kingulleq holdeqatinninngaanniit. Aap. Qanormi unamminermi maannamut unammisakkasi qanormita sakkortutigipput? Tassa oqareernittuugatsigu holderput nutaajugami inuusuttuinnaalluta assersuutigalugu tallimanngormat unammigatta. Angajullersarput skadeqqagami, uanga angajullerpaallunga unammivugut, taava Uku allat holdit soorlu landsholdertaqarlutillu ilaat pigamik, pikkorillutik, trænersuartarlutik. Taava uagut tassa arnanut pulajartuaarujoorpugut. Kisianni iluaqaaq soorlu qanoq modstanderit sakkortuumik. Aa. Unammisaqarlusi. Aa. Suu. Sandra, illimmi maannamut unammisakkasi qanoq ippat? Sakkortunerpaaq pingasut unammereeratsigit taakkua sakkortulaarput. Taava kisianni naligiilaarsinnaa aamma holderput nutaajulaarpoq, ukioq kingulleq holdeqannginnami aatsaat aallartisarluaqqipput. Soorunami holditsinni nalunngisariittoqarpoq amerlasuut. Kisianni aatsaat immitsinnut ilinniarluaqqilerpugut holditut. Kisianni holdigippugut ajunngilaq. Aa. Aamma tassa assammik arsarnerup saniatigut ulluinnarni inuunermi akuugassi. Ulluinnarni assammik arsarnerup saniatigut sulerisarpisi, Nukaaka? Uanga suliffeqarpunga. Arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut sulisarpunga. Taava pingasunngornikkut ulloqeqqanut soraartarlunga. Tassa suliguma, angerlaruma, neripallakkuma håndbolderiartarpunga. Sapaatip akunneranut tallimaria sisamaria. Taava weekendini unammisarluta. Taava tassa rutineqalernikuuvunga. Aa, nunaqqatinnut taava akuliulluarpit? Akuliulluartorujussuuvunga. Soorlu pitsaanermik tikilluaqqusilluarlutik. Soorlu taavalu soorlu naapitsiguma nalusakka tassa nunaqarfeeqqamiikkatta ilaa. Aa. 800 tungaanut inullit kikkut tamarmik imminnut nalunngitsut. Tassa. Inukittunnguugaluarlutik kisianni assammik arsallaqqissoq. Suu. Sandra, illimmi assammik arsarnerup saniatigut ulluinnarni sulerisarpit? Suliffittaaqqammerpunga, fritidsskole. Taava saniatigut aamma U16-inik sungiusaasuuvunga. Taava ullut tamaasa timersorpoq, håndboldinngikkuma nukkassartarpunga. Freerfeqarfianngilanga. Aa. Qanormi taanna inuulerlugu qanoq ippa? Ajunngilaq tassami. Ulluinnarni taamaarujuuginnartut. Iluaannarporluunniit uannut soorlu angerlarsimaannaavissinnaannginnama uanga uninngaannarlunga arlaannik susariaqarpunga, taava iluariinnarpara. Aa. Tassa kalaallit assammik arsartartut arlaliullusi maanna Savalimmiuniippusi. Uummartami unnuk manna Sandra nunaqarfianut aamma aqqusaarnikuugarsi ilissi aamma allat marlunngormat aallakaatitsinitsinni takugakkit maani Tórshavnimi aamma najugaqartut. Arlaliunersi qanormita ippa? Tassa iluartorujussuuvoq, ila aqqusineqarami nunaqarfimmiit nunaqarfimmut, illoqarfimmut. Qaqugukkulluunniit ornissinnaassaratsigit. Kisianni tamatta tassa timersorujussuartaratta piffissaqaraangatta soorlu ornittarpagut, weekendini uagut unammisanngikkutta assersuutigalugu Sandrakkut unammilerput, taava alakkartarpagut, immitsinnut tapersersoqatigiittarujussuuvugut. Sandra, illimmi qanoq kalaaleqatigut takukulaartigiviuk? Tassa aamma tamatta ulapittorujussuuvugut timersuunnaavilluta ilai sulisarput. Ullut tamaasa takusanngikkaluarluta periarfissaqaraangatta takulaartarpugut weekendini ataatsimuualaarneq. Immaqa oqareernittut unammileraanni arlaat isiginnaarialaarluta tapersersoriarlugit piffissaqaraangatta takullattaartarpugut. Aap. Assammik arsartarnersi uterfigeqqilaarumaarparput. Tassa nunarput qimallugu unammisartuunerup eqqartornerani siornatigut taamatut misigisaqareersoq tusaqarfigilaassavarput. Ukiorpaalunni nunat allani unammisartuusimasoq Maniitsumullu tassa illoqarfigisaminut angerlarnikoq naapipparput. Eqqartukkatsinnut tunngatillugu taassuma eqqaamasai misigisarsimasaalu oqaluuseraagut. Angutit Mark Kreutzmann ukiut 15-it Danmarkimi, Sverigemi Tysklandimilu unammisartuureerluni 2020-mi nunatsinnut uterpoq. Ukiut siulliit tallimat Silkeborgimiippugut. Taava tassanngaanniit ukiut marlukkaappajaarlugit nuttalaarnikuuvunga. Aallaqqaarami piffissaq siulleq imatut eqqaamavaa. Artornaqqaarnikuuvoq, una immaqa qallunaataarniarnera tunuarsimaarlungalu peqqaarnikuuvoq. Kisianni håndboldi eqqarsaatigigaanni ingerlalluartorujussuuvoq, aallartikkamali immaqa piginnaasakka allakajaat atorluarnikuuakka. Taavalu tassanngaanniit suli piginnaasakka inaarsariartorlugit. Nunani allani unammisartuunermini saniatigut ilinniagaqaatigisimavoq. Ukiut kingulliit qarasaasialerinermut tunngasumik ilinniagaqarluni. Qaffasissumik unammisartuunerup saniatigut ilinniagaqarnerup ingerlannera oqitsuinnaasimanngikkaluartoq Aallutat ataqatigiissaarneri nassaarivaa. Siunertarilluarnikooriarakku immaqa taanna ajunnginneruvoq. Soorunami ulloq ilaqartarpoq håndboldiinnarusukkaluarluni. Aamma taanna ukiup ilaani misigivara håndboldiinnarlunga. Unammisartuunermini klubbimini ullormut akunnerit marluk amerlanerpaamik sisamat sungiusarnerminnut atortarpaat. Ukiorlu taanna saniatigut aallutaqanngiffimmini ullup ilarujussuata immersornissaa ilaatigut akunnagisarsimallugu. Paasivara aamma ila susassaaleqinarsariataartarpoq, taava ila aappaatigut iluaannarpoq susassaqarluni saniatigut atuarneq allallu. Nunarput qimallugu unammisartuuneq naatsumik imatut oqaasertalerpaa. Nuannersoq misigisaqarfiulluartoq. Aamma qanoq. Oqaatigigaanni immaqa taamarsuaq tassami takorluugariinnarnikuullugu kisianni piviusunngortoq. Taanna aamma allarujussuuvoq. Takorluuinnarlugit immaqa takorluukkat sinnerlugit misigisassaq misigalugu angullugu. Taanna aamma nuannersorujussuuvoq tulluusimaarnarlunilu aamma. Nunatsinni iligiiaat assigiinngitsut imminnut unammillutik naapittarsinnaanerat killeqarpoq. Taamaasilluni timersuutit ineriartortinneqarsinnaanera nunani allani unammisartunut sanilliullugu appasinnerusinnaalluni. Taamaammat nunani allani unammisartuunissamut periarfissanikkaanni tamanna atorluarneqartariaqartoq Angutimmariup innersuuppaa. Ila periarfissaq taanna takkuppat tiguniarsiuk misilillugulu taava immaqa peqqissimissutissaqassanngilagut ukiut qulit 15 qaangiuppata. Ila taanna periarfissaq takkuppat immaqalu tusartaarlugu allat nuannarisarsimagaat aammalu takorluugarisimagaanni. Taava immaqa tunuarsimaarpallaarani ajukkuppallaarani taanna tigunissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Nunamut allamut nuulluni sungiusimasat qimallugit pissutsit nutaat tikittussaallugit pissanganarsinnaavoq. Angutimmarik Kreutzmannip nammineq misilittakkani aallaavigalugit eqqumaffissaqartoq eqqaamavaa. Una eqqaasarpara angerlarsernissaq. Imaluunniit angerlarserneq qanoq qaangeriarnissaa. Taanna pingaarutilerujussuuvoq ingammik. Nammineq imaaliallaannaq ilaanni qaangeruminaattarpoq. Taamaammat uanga soorlu ilaquttakka qatanngutikka kammalaatikkalu atortorujussuunikuuakka. Taava taanna qanoq angerlarsernera qaangerniarsarissavara. Taava qanoq sivitsorpat imaluunniit angerlarseqqileruma nora. Taamaaligama aamma qaangerpara. Ullumikkut kalaallit nunani allani unammisartut malinnaavigilaartarpai. Savalimmiuniittullu eqqaavagut taakku pillugit imatut oqaasissaqarpoq. Social mediatigut malinnaaffigaakka amerlanerit taava nuannisartartut aamma malunnarpoq. Taamaammat neriunarpoq ukiut suli arlallit taama unammisartuusinnaassasut. Soorunami aallaqqaammut immaqa arsarpiannginneq takkussinnaavoq kisianni sungiusarluaraanni takutitsilluaraanni takkutissaqarpoq. Oqaloqatigineqartoq ilisarnannguarsi. Angutimmariup oqaasiisaanterilli arlaatigut ilisarsiffigivigit? Suu. Soorunami aamma angerlarserneq takkutilaarsinnaavoq. Kisianni aamma Nuka Egedemmi. Ja, kisianni ilisarnartoqarpoq assut. Aamma tamakku angerlarsernerit namminiilernerit ingammik nooqqaarluni kikkut tamarmik nalullugit, inuit naapit, inuit holdeqatit, nunaqqatitaat tamarmik, kikkut tamarmik nutaat. Soorunami sakkortulaarsinnaavoq. Kisianni qaangerneqarsinnaavoq. Aap. Nunatta avataani assammik arsartarlutik maannakkut misiliinerit soorlu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qanoq eqqarsaateqarfigaajummita? Tassa soorunami periarfissat takkuttut tigorusuppakka. Tassa una aallaqqaataavoq Savalimmiunut nuunnera, una Danmarkimut nuunnikuunera eqqaassanngikkaanni. Tassa eqqarsarpunga nunanut allanut, nunani allani håndboldi aamma misilikkusullugu allat. Aap. Sandra, illit Danmarkimeerlutit maani Savalimmiuniipputit, kisianni aamma siunissaq ungasinnerulaartoq eqqarsaatigalugu qanormita eqqarsaateqarfigaajuk? Takorloorsinnaanngilara nunatsinnuunissaa. Aap. Håndboldersinnaatillunga. Soorunami nuna alla misilikkusussinnaavakka periarfissaqaruma. Kisianni tassa taama takorloorsinnaanngilara nunatsinnuullunga maannakkut. Aap. Nuka Kiellimmi soorlu nuna alla soorlu misilikkusussinnaassagujumita? Naluara, eqqarsaatiginikuunngilara maannamut, soorlu takkuttut takkukkumaarput. Soorlu una Savalimmiunut nuunnissaq takkummat periarfissaq tiguara. Taava pissanganarpoq aamma siunissami. Aap. Sandra, illimmi Danmark misilereerpat maani Savalimmiut, sunamita alla pissanganarsinnaassava? Akiuminaatsippara. Jeg tager det, som det kommer, soorlu. Aap. Periarfissaq takkukkumaarpoq. Så arlaannik pissanganartitannik takkuttoqarsinnaassappat soorunami tigujumaarpara, kisianni maaniinnerit nuannarigakku. Aap. Maaniikkallassaanga. Aamma nunanut allanut unammisartuniikkassi ilissi aamma tassa sungiusaasusi Anders Friisikkut taakku aamma arlaatigut periarfissarsiuussaqataasannguatsiarput soorlu maanna Savalimmiunut nuunnissinni. Så. Taava ilissinnut maani Savalimmiunut unammereerpisi? Ja. Ja. Ja, qanga sapaatip akunneri pingasut marluk. Qaangiupput. Matuma siorna. Unammivugut immitsinnut. Arfininngornermi Sandra, Vestmaannami unammivugut. Sandrakkut Jami paanerput. Aap, qanoq ippa? Ajunngaasaajuna. Tassa målinik tallimanik ajorsalaarpugut. Aap. Savalimmiuniuna assammik arsartarneq qanoq ineriartortormita, allamioqaaluppa soorlu nunat allamiut, Europa kangiui imaluunniit allamiusinnaappat? Aap. Assersuutigalugu uanga holditaannut tikikkama Serbianermioq ataaseq holdeqatigereerpaat. Sæsoni aappassaa massakkut ingerlappaa ineqatikka marluk. Holditsinni savalimmiormiunngitsut pingasuuvugut. Uanga Serbianermioq Montenegromiorlu. Tassa malunnarpoq nunarsuaq tamakkerlugu makku qallunaat allaat aamma savalimmiunut aamma håndbolderiartut takussaasut. Aap, Sandra, illimmi ilitit? Uanga ineqateqarpunga Montenegromioq. Aap. Immaqa klubbi amerlanerpaat allamiortaqarput. Malunnarsuarput maanga tikittut nuannarisara aamma. Tusartarpara aamma ilai maanga tikinnikut nuannarillugu soorlu nooqqikkusunnik ajortut nuannarimmagu. Immaqa aamma taakkua allamiut maaniinnerminni aamma savalimmiunut assammik arsartarnermut qaffassaaqataasarput. Suu, malunnarpoq aamma taanna. Aap. Qanormi sakkortuumik imaluunniit qanoq sungiutsigivisiuk maannakkut? Tassa sungiussipallattorujussuuvugut, holdimut pulanerput sukkavoq, ingammik uanga tassa Viborgimi naapikkakku tikiinnaavik, mittarfimmut atorfiorpakka holdeqatissakka taavalu sapaatip akunnera hallimi ineqatigalugit madrassini tamakkuninnga. Soorlu imatut isiginnapajunnera aamma iluaqutaasorujussuuvoq sungiussipallannermut. Aap, Sandra, illimmi maaniinneq sungiussiartorneq qanormita ippa? Uanga aamma toqqaannaq sungiutipallannikuuakka holdeqatikka tikeqqaarninniilli arlaannik inissannik ikiortissaqarama, aperiuaannarpoq soorlu biiliukkusuttarpaanngaluunniit pisiniarfimmi arlaannik aperiuaannarput arlaannik amigaateqarnerlu ikiuukkumatoorujussuupput. Toqqaannarlu holdimut pulapallallunga sungiutipallallugu holdinut. Aap. Soorluuna iligiinneq ataqatigiinnersoq nuannerpasissorujussuuvoq oqaluttuassaq malillugu. Suu. Taava nunatsinniilli aallalernermi ilaquttani tapersersorneqarneq taanna tassa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Naak qaammaterpassuarni angajoqqaat qitornaallu imminnut takusussaanngikkaluartut. Maanna pulaartutta Nukaaka Lyberth Petrussen Lyberthip anaanaa Sisimiuni suleqatitta Ole Petersenip naapisimaatsiarpaa. Tassa. Nukaakap arnaata Raakilip oqaluttuaraa Nukaaka mikisunnguullunili timersortalersimasoq. Håndboldstillingikkillu aamma pingasunik ukioqarluni ujakkaarnermi Maniitsumi unammeqataasarnikuuvoq. Taava tamatuma kingorna assammik arsartalerpoq immaqa tallimanik ukioqarluni. Nukaakap taamanili ullumikkumut assammik arsarneq aalluppaa. Arnaalu oqaluttuarpoq qatanngutai angajulliit marluk ilanngullugit meeraasulli timersornermut tapersersortuarsimallugit. Ukiut qulit ikinnerpaamik ukiut qulit sinnerlugit tassa ukiut taamatut inuunerinikuuarput. Inussivimmi unammisut peqatigalugit isiginnaarlugit illersuiartorluta træningskampiinnaagaluartulluunniit peqatigisarlugit. Ukiut marluk matuma siorna Nuummi assammik arsartartut arlallit peqatigalugit Nukaaka Nykøbing Falster Håndboldklubbimi unammisartuuvoq, siornalu inersimasuni nunanut allanut unammisartunut ilaalereerluni. Unammisartut Savalimmiuni sungiusaqatigiinnerisa kingorna Nukaaka Savalimmiuni Danmarkimiluunniit assammik arsartalersinnaanersoq aperineqarmat arnaata tapersersorpaa. Taamatut aperineqarmat inerternagu killilersornagu kajumissaarnikuuara perusuvippat misilikkusukkuniullu aallarsinnaasoq. Nammineq aamma inuunerimmagu misilittakkanik katersuiffigisussaammagu. Sutigut tamatigut tapersersortuaannarpara. Nukaaka unammisartutut aallartalermalli malittariuarlugu Raakili oqarpoq. Ullut tamaviisa pisarnitsitut attavigiittarpugut ilaanni ullormut arlaleriarluta. Messengerikkut videoopkalderluta, sianerluta, sumik qanorluunniit ulloq qanoq ilinerigaluarpagut. Innareeraluarumaluunniit sukkulluunniit. Raakili misigisimavoq panini Savalimmiuni ikiorluarneqarlunilu tapersersorneqarluartoq. Anaanatut ernumanngilanga paarilluarneqaqalunilu ikiorluarneqaqimmat Savalimmiuni. Taavalu ikinngutitaartorluni. Ineqateqarami savalimmiormiuunngitsunik. Taakkua tuluttut oqaloqatigisariaramigit taava savalimmiormiut qallunaatut kisianni aamma savalimmiormiutut oqaatsinik ilinniarluni aallartinnikuuvoq. Nukaaka, ilatillu ajunnginniarisi, takuliivippugut. Asavakkit. Takussalaarsuupput. Nuann. Ja. Oqaasii nuann. Ja, akilaarusukkukku aana. Asavakkit. Takuliuk. Tassa unaana tikikkusullugu tassa anaanaga taama meeqqartutsiarpaa, timersoqatigiiffik Nuummi inuusuttuaraallusi assammik arsartaqarparsi aamma Sandrilli angajoqqaasut. Tassa tapersersuillu timersortarfimmeeqataasorujussuupput unammigussi illersuiartorlutik imaluunniit timersortarfimmi suleqataalaarlutik. Taanna ataqatigiinneq taamani aallartittoq qanoruna kimittutigisoq Nukaaka? Tassa mikillutali ataatsimoortorujussuugatta uagut træneqatigiittarluta unammisarluta taava angajoqqaagut unammigaangatta aamma ataatsimoortarlutik. Ilaannilu soorlu timersornerup avataatigut aamma ataatsimoornerit pisarlutik. Aamma ikiut iluaqutaanikooqaat uagutsinnut. Ja, Sandrilli, qanoq igiviuk taamatut tassa taanna ataqatigiit taamanili aallartittoq? Isumaqatigaara soorlu meeraallutali holditut ataqatigiissaarnikuuvugut, holdeqatigiinnikuuvugut amerlasuuvilluta ukiorpassuit. Taava aamma angajoqqaagut takullugit ataqatigiilluta tapersersoriaqatigiit isumalerujussuuvoq. Unammisartuulluniuna tamanna qanoq sunniuttarpa soorlu kajumissuseq eqqarsaatigalugu angajoqqaat tapersersorpaasi aajukua ikiorpaasi. Qanoq kajumissutsimut iluaqutaangaatsiartarpa? Assut malunnartorujussuuvoq. Aamma taamaasiorsimanngitsuuppat tamaanga killissimassanngikkaluarpugut. Angajoqqaat pasisut torrak. Taava eqqaatsiareeraluarparput. Maani illoqarfeqatigiinngikkaluarlusi taava qanoq attaveqatigiikkulaartigivisi immissinnut unamminngikkaluarlusi? Tassa taamatut ilaanni arlaannik uanga håndboldissanngikkuma, immaqa arlaannik fitnessissamaanngikkuma arlarput tutsaqarfigisarpara sussamaarnertut, periarfissaqarnertut unnuumilaarnerani taava uagutsinnukarsinnaasarput imaluunniit maanga Tórshavnimi Nunukkut Kaalukkut ornillugit. Tassa Nunu Marie Lukassen aamma. Aap. Nuummi iligisarnikuuvoq. Aap. Aap. Sapaatip akunneri minnerpaamik ataasiaq immaqa takulaartarpugut arlarput. Ja. Aamma nuannertaqaaq soorlu sianeriasaarunik. Soorlu suit, aggerpugut, sunaaffa tassa aggertut pulaariartulaarlutik. Aamma ila apuutiinnapajuttarpoq. Aa, apuutiinnapajuttarpoq aamma ilaanni. Suit, eqqatsinni parnaarneq ajoratsigu isiinnapajuttarparlu. Qujanartumik taamatut ataqatigiissaartorujussuususi. Taava maani Savalimmiuni innersi qanoq sivisutigisussaatut takorloorpisiummita, Nukaaka? Tassa takorloorsinnaanngilara ukioq ataasiinnaq maaniissallunga. Tassa nuannersorujussuuvoq. Tassa imaassinnaasoq sæson tulliani holdimi allami ujaarlertunga. Soorlu qaffasinnerulaamilluunniit taamatut. Ja, elitekujuit allat imaattorlugit. Kisianni ukioq ataasiinnarusunngilanga. Aap, Sandra illimmi? Aperitittuaannarpunga taamatut kisianni takorloorsinnaannginnakku nunatsinnukarnissara. Periarfissaqaraluaruma arlaannik nunanut allannuunnissara taanna pissanganartillugu tigujumaarpara kisianni maaniikkallarumaarpara. Aap, taanna eqqaatsiareerpat aamma tassa nunatsinnut uterusunngikkallarlutit. Qanoruna pissarsiaqarivit taamatut nuannaarsuataaratit? Nalunnginnakku uanga inuttut nammineq siuariartornavianngitsunga nunatsinniiginnaruma. Taava tamaaniinneq iluariinnarpara nammineerlunga timersorneq nuannarisara aallullugu sapaatip akunneri tamaasa unammisarlunga qaffasissumik timersorsinnaallunga. Nukaaka illimmi? Tassa uanga aamma taamatut eqqarsarpunga. Tassa siuariartorniaruma iluami taamatut takorloorsinnaannginnakku nunatsinniiginnarnissara. Taavalu massakkut nunatsinni susassaqanngeriarama ima taamatut. Taava tassa takorloorsinnaanngikkallarpara nunatsinniinnissaq. Maaniinnissinni ingerlalluakuttoorniarisi. Tassa ungasiartuminngaanniit una aggerssuseq aallartinnermi eqqartoreerparsi. Nukaakakkut Sandra aqqusaarsinnarlugu maanga aallakaatitsiviliarnikuupput. Taamaattumik tassa angerlamut aamma saanniartariaqalinnguatsiarassi. Qujanarujussuaq maannarnissamut piffissaqarfigigatsigut angerlamut ingerlaarnissinni apuulluarniarisi. Qujan. Qujan. Sutias. Sutias. Juunip qaammataani ilinniarnertuutut nasartaartut nuannaarutaasaqaat. Ilinniarnertuunngorniarnerli Atlantikup Avannunnaamiut atuaqatigalugit pisartoq taanna tusarsaannginnerussutut inissisimannguatsiarpoq. Taanna sunaanersoq tusaqqaalaartuugutsigu. Atlantikup Avannaani ilinniarnertuunngorniaqatigiittarneq ukiut pingasut matuma siorna aallartippoq. Tassanilu atuartut nunatsinni, Islandimi, Danmarkimi Savalimmiunilu atuartarput. Tassani atuartut siulliit upernaaq juunimi Sisimiuni GUX-imi nasartaarput. Interessen for den nordatlantiske klasse, den har Ilinniarnertuunngorniarfimmi Midtnam af Kamstalimi rektori Hemma Jensen oqaluttuarpoq aallarteqqaarnermut soqutiginnittut amerlanerit nunatsinni Danmarkimiillu qinnuteqartuusut. Ukioq mannali atuaqatigiit nutaat aallartimmata soqutiginnittut tassaanerunerarpai Islandimiut Savalimmiormiullu. Nunat taakku nikittaallugit atuarfigisarnerisigut atuagarsarnerinnaanngitsumik aammali inooriaatsit assigiinngitsut najornerat atuartunut pissarsissutaasarnerarpaa. Soorlu maanna Savalimmiuniinnerminni ilaqutariinni najugaqarput, taamatuttaarlu Islandimi atuarnermi aamma ilaqutariinni najugaqartarlutik. Aammattaaq atuarfiit sulisuisa inuiattut assigiinngissuteqarnerup inissaqartinneqarnissaa eqqumaffigisaraat oqaatigaa. Vi har jo kun haft én dimission, og det var i Sisimiut her i den 28. juni i år. Og det var virkelig gode resultater. Gode faglige resultater. Og den viden, vi som rektorer har på alle fire skoler, er, at det var ikke kun gode faglige resultater. Det var også Ukioq mannalu tassa Atlantikup avannaani ilinniarnertuunngorniani siulliit nasartaarput. Nunatsinni, Islandimi, Danmarkimi Savalimmiunilu atuarfigineqartuni rektoriusut naliliipput atuagarsornikkut angusat pitsaasut, aammali inuttut, kulturikkut, inooriaatsimillu ilisimaqarnerulernermi pissarsiat pitsaalluinnartuusut. Så de venskaber og relationerne til de forskellige lærere, som jo også gør sig umage, når de får sådan nogle elever, som de ved skifter miljø. Den umage, der er altså resultater ud af det. Man kan se, at der kommer kvalitet, også faglig kvalitet, ud af den indsats, som alle skoler og alle lærere og selvfølgelig alle værtsfamilier lægger i projektet. Ilinniartitaanerup silarsuanut maanna tassa pivugut. Atlantikup avannaani atuaqatigiinni atuaqataasoq maani tassa aallakaatitsivimmeeqatigaarput, Nia Iversen, aamma illit tikilluakuttoorit. Qujanaq. Tassa Atlantikup avannaaminni ilinniarnertuunngorniarfimmiilernerit qanormi tassa soqutigilerpiuk? Sulili aallartinngitsoq takugakkuli soqutigivara. Immaqa aamma taakku kulturilaat allat misigalugit. Assigiinngitsunik misigisassarsiorluni. Atuarfiit assigiinngitsut aamma misilillugit aamma taannartaa soqutigigakku. Aa. Rektorissap aatsaat eqqaatsiaraluarpaa tassa inuiaat assigiinngitsuusut kalaallit Islandimiut qallunaat Savalimmiormiut, taanna inuiaat paarlaasseqatigiinneq qanoq una pissarsiaqarnartoq? Tassa ima ataatsimoortorujussuuvugut. Suu. Taava qanoq sivisutigisumik isumaliutigeqqaarpiuk tassani aallartikkusussinnaanerlutit? Ingerlaannaq tassa takugakkuli aalajangiunnikuuara, una ilinniagaqarfigerusullugu. Suu. Aa. Maannamut qanormita ippa tassani peqataanerit? Nuannarisorujussuuara aamma pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Atuagarsornerup tungaatigut inuttullu aamma pissarsiaqarnartorujussuulluni. Aa, tassa nunamiit nunamut tassa nuullattaavusi, soorlu siorna Danmarkimiippusi. Maannalu tassa maanna Savalimmiuni Fuglefjordimiillusi. Soorlu arlaatigut qanoq assigiinngittarpa atuartitseriaatsit imaluunniit qanoq ippa taamatut nunamiit nunamut nuuttarneq? Tassa malunnartorujussuuvoq assigiinngitsorujussuusut. Soorlu Qallunaat Nunaanni ila atuaqqaarpugut. Taava tassani malunnartorujussuuvoq sakkortunerusoq. Taavalu toqqaannarnerujuulluni. Taava maaniinnitsinni malunnarpoq eqqissisimanerujuusut. Taavalu atuarnertaa artornarujussuarani. Aa. Tassa maani rektorissaq oqarpoq atuagarsornerinnaanngitsukkut aammali inuttut pissarsiat taakku aamma uani pissarsissutaasarnerara ilinnut aamma taamaappa? Suu, assorujuk inuttut pissarsiaqarnarpoq. Soorlu ima nutaanik kammattaartorpugut. Taavalu nammineernerulerpugut. Soorlu Danmarkimi ukioq siulleq ima. Tassa tassani ila kikkut tamarmik nalullugit taakunngarpugut. Taava immitsinnut pisariaqartilluta immitsinnut tapersersoqatigiilluta ataatsimoortuarluta. Suu. Aa. Tassa ila nunani assigiinngitsuninngaanniit tassani peqataavusi Danmarkimiittortaa immaqa illoqarfimmi allami kisianni aamma nunatsinni Islandimi Savalimmiunillu allaqqinnaammat nuullusi assigiissuseqarlusi taannertaa immaqa arlaatigut iluaqutaasimassaaq. Aa. Suu. Taava Savalimmiuni pingasut pissutsit sungiussiartornersut qanormita ingerlava? Uanga pissutsinut sungiussiartornera sukkasutut oqarsinnaavunga. Immaqa peqqutaalluni angajoqqaarsiassagissaartorujuuvunga. Eqqissisimasorujuullunilu. Taavalu soorlu inuit immaqa aamma inussiarnertorujuullutik. Aap. Aamma taanna illoqarfeerannguaq maannakkut najugarisi inuttorujussuannginnami immaqa inuit imminnut qanittut. Tassa maani Savalimmiuni inuit imminnut nalunngissuarput, imminnut qanilaarsuarlutik ikioqatigiillaqqissuarlutillu. Aap. So, taava ilisarisimasartaartarneq atuaqatissat saniatigut aamma najugaqarnermi qanormita ingerlava? Tassa ilaa kikkut tamarmik imminnut nalunnginnamik. Taava soorlu immaqa nalunngisartaraanni taamatut allat taakkua aamma taanna nalussanngilaat. Taava nalunngisat ikannerullutik soorlu immaqa Kalaallit Nunaanni nalunngisartaaraluarutta. Taava soorlu taakku nalunngisartaakkagut taakkuinnaallutik taava kisianni maani imminnut ilaa ataqatigiissuaramik taava nalunngisat ikannerullutik. Taava nalunngisartaaraangami ilassinnaammat ilaasarlusi. Suu. Aap. Tassa maani Danmarkimeereerpusi taava maannakkut tassa maani Savalimmiuni immaqa ilaa atuarfissat alakkalaartagutsigu. Aap. Tassa ippassaq illoqarfimmut niakkut atuarfeqarfigisaannut Fuglefjordimut alakkarterivugut. Tassaniipporlu Niap atuaqataasalu maanna atuarfigisaat, mit navn er Kamstari, naluara eqqortumik taanerlu. Immaqami tassani atuartunik ilisimasortalerluta pulaalaartugutsigu. Massakkut maani Savalimmiuni aajuna atuarfipput. Takornarialaarniaritsi. Isaariap eqqaani atuakkanik atorniartarfeqarpugut. Atuartut tamarmik naapisimaaraangamik maani naapisimaartarput. Informationit paasissutissat, ataatsimut paasitinniaraangamikkit tassa tamaani ataatsimut paasitittarpaat. Atuartitsinerit tamangajammik qamani ingerlasarput, massakkut matematikkerpugut. Kisitsisit aatsaat takusuut qanoq kisittarpaat. Tassa maanna tassa ukiup aappassaa atuaqatigiippusi. Taanna ataqatigiinnersi maannamut qanoq oqaatigisinnaaviuk? Tamatta assorujuk ataqatigiissuarpugut, soorlu oqareernittut. Ilaat Danmarkimi aallartikkatta. Immaqa aamma taanna iluaqutaarsuarpoq. Ima immitsinnut pisariaqartilluta. Tamatta ila immitsinnut nalulluta aallartikkatta. Nunami nalusatsinni. Ila taava soorlu immitsinnut ikiorsuarluta taava massakkut ataqatigiinnerput qaffasissuarluni qanissuarluta. Ja. Tassa nunani ikittaallugit taamatut atuarluni qanormita ippa? Tassa maaneereerussi aamma nunatsinnukartussaavusi. Soqutiginartorujuuvoq, nuannersuarpoq. Kulturi assigiinngitsut misilittarlugit. Maani decembarimi naammassissuugut maani. Taava januaarimi Islandimi aallarteqqissalluta. Taava Islandimiit tassa juunip tungaanut atuarfissaq sinnera. Taava 3.g aallartilerutsigu Sisimiuni aallartissuugut. Ja. Taamatut soorlu Islandimiinnermi taavalu aamma maanna Savalimmiuniinnermi angajoqqaarsiaqarlusi ingerlavusi. Gribskovimi kollegiami taavalu aamma nunatsinniilerusi kollegiamiissallusi. Taamatut angajoqqaarsiaqarneq qanormita ippa? Uanga nuannarisorujussuuara, assorujussuaq asannit asannipput qanilaarlutik. Tikilluaqqusisorujussuullutillu taava nuannerluni. Aap. Maani inooriaaseq nunatsinniit allaaneroqaa? Allaanerungaatsianngilaq, kisianni assigiinngiffeqartorujuupput, soorlu ila maani oqarnittut kikkut tamarmik imminnut nalunngillat. Qanilaarsuarput inussiarnersuarlutik imminnut ikiuuttorujussuullutik. Aap. Savalimmiuniinnerup nuannequtai suusinnaappamita? Tassa eqqissisimanartorujuuvoq, toqqissisimanartorujuullunilu. Immaqa aamma kammalaateqarneq taanna. Ima kammalaatit orneriaannaallugit taavalu ilagisarlugit tamaani. Aap. Taamatut Atlantikup avannaani ilinniarnertuunngorniarnermi maannamut suna ilinnut pissarsissutaanersaappamita? Immaqa inuttut pissarsiaqarnerpaavunga. Ammanerulerpunga. Taavalu suu. Aap. Maanimiummi nerisassaataat usserpigit? Suu, ussingaqarpunga. Qanoq ippat? Allaanerulaarpoq kalaallit nerisassaataanni. Aap. Immaqa maalisakkanik panertortaqalaarput. Suu. Taava tassa ukua suleriaatsit qanoq assigiinngitsigipput una eqqarsaatigalugu ilinniartitsisut soorlu Gribskovimiinnikuuvusi maanilu taavalu aamma allamut aamma ingerlaqqittussaallusi. Assigiinngaatsiarpit imaluunniit fagit taakkua qanoq iluanni malugisaqarpit? Assigiinnginneri malunnarsuarput. Qallunaat Nunaanni ila aallartikkatta malunnarpoq qaffasinnerusoq. Taava maanga pigatta appasinnerulaartoq malunnarpoq. Taavalu soorlu ilinniartitsinertai aamma allaanerullutik. Aap. Ilinniartitsisutimi soorlu fagini assigiinngitsuni atukkassinni tunniussillaqqissusaa qanoq illit maannamut misigiviuk? Tassa Qallunaat Nunaanni ila toqqaannartorujuupput. Taava maani toqqaannannginnerulaarlutik immaqa kisianni aamma paasisaqarnarluni. Aap, soorlu nassuiaallaqqittarlutik soorlu fagit assigiinngitsut atorpasi qallunaatoornerit matematikallallu. Taamatut fagini taakkununnga atukkassinni nassuiaallaqqinneq qanoq? Assigiinngillat, immaqa ilinniartitsisuni ilinniartitsisunut taanna apeqqutaaginnarpasikkami. Fagini assigiinngitsuni. Soorlu Qallunaat Nunaanni matematikkimi uanga isumanni maani nassuiaallaqqinnerupput. Taava immaqa taava qallunaatooraangatta immaqa Qallunaat Nunaanni nassuiaallaqqinnerullutik. Assigiinnginnami. Aap. Taava tassa Atlantikup avannaani ilinniarnertuunngorniarfimmi aallartikkusussinnaasunut suut piareersimaffigisassatut oqaatigerusussinnaavigit? Immaqa ammanissaq piareersimaffiginissaa ima suna tamaat takkuttutut tigunissaa. Aap, inuttut nammineernissamut piareersimangaatsiarpat eqqaatsiareerpat. Tassa inuttut nammineersinnaanissaq. Immaqa aamma taanna ilinniarneruarput Qallunaat Nunaanniinnitsinni. Aap. Maannakkullu tassa allamut saastussanngorpugut. Mersortarfik pisiniarfiutigisoq arnamit Marcion Reimerimit 1959-imi pilersinneqartoq, maanna arfineq-pingasunik sulisoqartoq, Savalimmiuni inuiattut assuutinik pisiniarfigineqartarpoq. Suleqaterput Piki P. Kleist alakkarterivoq. Pisiniarfik mersortarfiutigisoq iserlugu mersorpalaaq. Naak sulisut amerlanerit ullumikkut freersimaaraluartut pisiniarfimmik piginnittup Maj-Britt Jakobsenip inuusuttunnguullunili mersortalersimasup mersugassat ilaat inaarsarpai. Nunatsinnimi kalaallisooqartarneq Savalimmiunisulli aamma pingaartinneqartarput. Savalimmiuni inuiattut ullorsiortarneq juulip ulluisa 28-anni 29-annilu nalliuttorsiutigineqartarpoq. Maanilu Tórshavnimi katersuuttoqartarluni. Inuiattummi assuutit pingaartinneqartaqaat. Den er rigtig, rigtig stor. Det bare vokser. Og også folk, der bor udenlands, altså bor i Danmark for eksempel, de vil også have dragt, når de er hjemme til Olajfest. Savalimmiormiut assuuttaat soqutigineqartupilussuupput. Assersuutigalugu Savalimmiut avataanit Danmarkimit maanga piniartoqartarpoq. Maj-Britti assersuusiorluni oqarpoq ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut naammassisut 500-ugaangata 400 sinneqartut Savalimmiormiusut assuuteqartartut. Mersortarfimmi maani assuutit mersugassat katitigassallu suliarineqartarput. Men der er også mange, der laver det selv. Inuiattut assuutinik inuit namminneerlutik mersortartut amerlapput. Aamma arnarpassuaqarpoq qilattaallaqqissunik, ikaartiterisartunik allapalaakkanillu assassullaqqissunik. Taamaattumik maani assuutit tamakkingajallutik suliarisarpagut. Aamma mersullaqqissut pisiniarfiup avataaniittut piniarfigineqartarput. Savalimmiormiut naasuinik allapalaakkat, ikaartitikkat, annoraamernit pitsaasut, qilattagassiallu pitsaasut Savalimmiormiusut allapalaalersorneqarsimasut assuutini ilisarnaataapput. Aamakkulu assaannarmik suliarineqartartut, soorlu angutit vestissaat uku allapalaakkat assaannarmik aamma mersorneqarsimasuupput. Assuutit ukiup ataatsip missaanik sivisutigisumik suliarineqarsinnaasarput. Man skal bestille den omkring september, oktober, så kan man få den til sommer. Assuutimmi ukiup tullissaanut piareerneqassappata piffissap taamaalinerani inniminniinissamut killigititap nallerpaa. Qularnanngitsumillu inuiattut assuutinik mersortussat ukiup sinneranut aappaagumullu assassortussanngussapput. Assaami atisaata tutornagaramik. Nia, illimmi maanimiut inuiattut atisaat arlaatigut misissuataareerpigit? Alutornarput. Tassa kalaallisuunik aamma allaanerupput. Kisianni aamma kusanarlutik. Aap. Taava tassa maanna Tórshavnimi angerlarsimaffiit ilaannut aamma pulaalaassaagut. Kalaaleqaterput assassullaqqilluinnartoq maani Tórshavnimi najugaqarpoq. Taannalu suleqatitta Pikki P. Kleistip maanna pulaarpaa. Pikki, kikkunniittusi una? Tassa Tórshavnip ilaani illoqarfiup qeqqani ilaqutariinnguit pulaarpagut, Katinka Jonathansenikkunniippugut. Toqqaannannginnitsinni soorunami Savalimmiormiut kalaaliminiutaannik nunatsinneersunillu tamusseqqaarpugut, taamaammat toqqaannarnissatsinnut massakkut Katinkakkunniippugut. Katinka, immaqa nunatsinni isiginnaartut paaserusussavaatit, naatsunnguamik imminut ilisaritilaarsinnaavit? Uanga Katinka Jonathansen Tiilerilaaminngaanneerpunga, kisianni ukiorpassuit Savalimmiuniippunga, ukiut 35 sinnertugut. Savalimmiut kajumioraanga kinguaararpunga aamma. Ernutaqarputit aamma? Qilernakkat pingasut paneqarpunga, erneqarpunga, aamma paneqarpunga, ernuttakka tassuma arpiutissaat inunngussaaq aprilimi. Pissanganaq. Katinka, ilissinnukarnitsinni pissutaalluinnartut ilagivaat, ilanngutassiami takuarput Savalimmiormiut inuiattut assuutaat. Tassa pingaartinneqartupilussuit. Illit unnummanna illermi aamma kusanarluinnartunik atisaqarputit, imaluunniit assuuteqarputit. Qanga uku assuutit pisaarivigit? Uanga taakku toorneq pisaarivakka kisianni tooqquttugut merterpakka Aluarpummi aftenskolemi. Todelittugut attapalaakka, sialertaa, aamma alerulertaa, aatsaat keernasigi, imaat, aliarulaa. Una saaliaqutinnguaq immaqa takutilaartuugukku, qullaallalaarlugu. Qanoq taanna, aamma taanna suliariviuk? Taanna attapalaarpakka kukkuneqassanngitta. Aamma naammatsigakku taama merterpakka tamaasa, aamma tasisartulaa. Uku atukkatit tassa ilanngutassiami paasivarput ilaanni ukiup ataatsip tungaanut sananeqartartut. Illit kia ilitsersuuppaatit? Aftenskolemi ilinniarpakka. Kisianni una ilinnianngilara suli guitarimi, aliaqut, aamma quasequt, aamma uiartilaa. Pisariaqarnerpaavoq tikkaa alisaa veste. Uku nerriviup qaavaniit saalaartuugutsigit. Tassa una ilaalluinnarpoq illit assuutinni. Aamma una nammineq sanaviuk? Taanna aamma attapalaarpara. Taava attapalaartaraartugu, aamma kittinga tamaasa merteqqiiartugu, kua taava ukuartaanaa, qanoq taalernerpaa. Sina immaqa imaasillugu tigulaartugu. Ja. Taakkua taava keernasigi aamma suliaavakka. Taava naammassippugut. Uku allapalaakkat tassa imatut paasinnguatsiarpara Savalimmiuni naasut. Assigalugit. Taamaappoq. Angutit assuutaannut ikaarsaalaartugut una veste tassa oqarputit pingaaruteqarluinnartoq. Una nammineerlutit aamma sanaviuk immaqa takutilaartuugutsigu? Taanna attapalaaqqaartugu. Attapalaaqqaartugu, ukua tamaasa nammineq aalajangerpakka qaalipaalitsaa assigiinniarput. Taava aamma merterpara, tamaat silkertaa aamma una saavaniitti aamma. Taanna pisariaqaqaaq. Sivisusimassuup aamma suliarinera? Sivisunngilara. Aftenskolemi siamariartut taanna aamma siu. Qanoq soqutigineqartigiva aftenskoleravit soorlu kalaallit eqqarsaatigalugu ilittut mersortartut? Soquliineqaqaava aamma atta kajuminnaqaaq. Una veste saniatigut tassa aajukua qarliit aamma mersorsimasatit. Tassa aamma aajukua assaannarmik sanaat alerseqartarpoq ilaa. Takikkaajuvoq. Tikkaa alersersuai. Taava peqqulaalerpoq, apertigaa qaangertugu, nuertartitsaapput. Taava uuttortartugu niia. Apertigaa qulaaninngaanniit taava ammut tamaat uanngaanniit mitsiartortugu ammut tamaat taava kimmitsaa aamma kukkuneqassanngitsoq aamma. Una tujuulussuaq tununniittoq, immaqa imaasilaariarluta. Kivilaartuugukku tassa ja. Savalimmiormiut angutit assuutaanni ilisarnaatit ilagilluarpaat ukua sølvinik attateqartarmata. Taakkua pinnersaaliivaat, una tunuujoraa minnalinnik kavaajasoq. Taakkua pinnersaalaat peqqeqquliivaat. Ukua taama Marti uaniittutaapput Silvit. Taava 12-uupput uanga aamma itualuttuaani. Ja. Tassa massakkut suliatit uaniittut immaqa naggataatungaatigut takutilaartuugutsigit uku assassugannguatit. Suliarivussuusarmata. Tassa allapalaakkat imaattut ukua atortarpasi. Immaqa una imaasillugu tigummilaartuugukku. Una suliaralugu aatsaat aallartippiuk? Uanga sinngitsumik aallartippara. Taava martsimi aftenskolemi merteqqittussaavunga. Sunaana? Una arnoraartaa nuertangatiaaruk. Taava eqittugu eqqortivimmi. Taava paniiarput taava takikkaajuularput. Qanoq annertuussutaavoq apeqqulaalarput tikkaa, qanoq tilittiileq, qanoq takiliileq. Taava kipiiartugu. Taava ukua Iivi atta tilertartarpaat. Akistortaa taava allapalaartinnaanngussavakka. Ja, tassa soqutiginartorujussuarmik Katinkap saqqummiivoq. Immaqa maanngaanniit qujalinnginnitsinni takutittariaqarparput Katinka aappanilu assingat. Takusinnaavarput aappaata Savalimmiormiut inuiattut assuutai. Taamaattumik uagut maanngaanniit Katinka Jonathansen qujanarujussuaq aappallu maanngaanniit toqqaannarsinnaagatta Noahmut nuuppugut. Naamik, ajornaqaaq Katinkap assassugai alutornaq. Taamaasilluta Illeq Savalimmiut TV-eqarfiat Kringvarp suleqatigalugu aallakaatereerparput aamma taakku ikiorluaqaatigut. Tak, Fury Kringvarp, Artalaaja. Unnuk manna pulaartutsinnut taama qujanarujussuaq aamma maanngaanniit ungasiartumut pulaartugut siulliit angerlamut ingerlaartussaagamik taakku aallareermata apuulluaqqunaqaat. Ni aamma illit qujanarujussuaq unnuk manna maaneeqataasinnaagavit aamma nunatsinni inuulluaqqusilaarusukkuit periarfissaq. Anaana 40-liininni pilluarit asavakkit. Aamma illit pilluarit. Qujan. Imaallaat 40-qisoq Savalimmiuninngaanniit pilluaqqutippoq. Tassa unnuk manna pulaartugut qutsavigereeratsigit taava Illeq eqikkagaq arfininngorpat unnukkut qulingiluanut aallakaatinneqarumaarpoq. Illeq pisarnertut marlunngorpat Nuummi aallakaatitsivitsinniit unnukkut arfineq-pingasut qeqqa aallakaatinneqarumaarpoq. Maanngaanniit qujavugut, unnussiorluarisi. Vi chit-chat.